Negosiasaun fronteira terrestre entre Timor-Leste no Indonézia kontinua la'o ho espíritu amizade no sei tuir nafatin tratadu Olanda ho Portugal. Xefe ekipa téknika negosiasaun husi Timor-Leste, no mós asistente espesiál ba xefe negosiadór no atuál embaixadór Timor-Leste ba Indonézia, kuarta semana ne'e informa negosiasaun fronteira terrestre entre Timor-Leste no Indonézia ne'ebé kontinua la'o ho espíritu amizade no sei tuir nafatin tratadu Olanda no Portugal. Tuir xefe negosiadór fronteira terrestre, bainhira negosiasaun ne'e konklui, sei fó sai rezultadu ba públiku. Xefe negosiadór fronteira terrestre informa kestaun ne'e bainhira GMN konfirma kona-ba progresu negosiasaun ba segmentu não rezolvidu fronteira terrestre entre Timor-Leste no Indonézia. Segmentu não rezolvidus ne'e kontinua la'o hela. I hanesan ita-boot sira hotu akompaña katak Timor-Leste ho Indonézia kontinua nafatin manifesta vontade tomak atu solusiona iha ámbitu ida ne'ebé mak amigavel. Nu'udar país viziñus, i tanba ne'e mak ita sei buka solusaun ne'ebé mak bolu dehan in the spirit of good neighborly relations. Bom, baze fundamentál iha negosiasaun ita-nian maka sempre de acordo com tratadu internasionál. I tanba ida-ne'e duni maka ita Timor-Leste ninia pozisaun sempre aposta de acordo com tratadu ne'ebé uluk estabelesidu ona entre Olanda ho Portugal. Ne'ebé ita hotu hatene katak tratadu ne'e bolu dehan 1904. Entaun, ida-ne'e mak sempre sai hanesan baze fundamentál iha ámbitu de negosiasaun Timor-Leste ninian. I, com certeza, Indonézia iha sira-nia aproximasaun ou sira-nia pozisaun rasik, maibé ha'u labele reprezenta Indonézia, ha'u reprezenta Timor, i tanba ne'e duni ha'u tenke defende buat ne'ebé de acordo com interese nasionál Timor ninian. I ida-ne'e duni maka ita-nia Primeiru-Ministru reitera ka manifesta ba governu Indonézia. Nune'e mós konfirma kona-ba negosiasaun fronteira terrestre ne'e, bainhira mak konklui, diplomata ne'e hateten, la iha kalendáriu fiksu kona-ba terminasaun negosiasaun ne'e, maibé nafatin iha boa vontade entre rai rua to'o konklui. Iha ámbitu de bilaterál ninian, ne'e kompleksidade barak, portantu, ita sei la estabelese kalendáriu fiksu ida ba finalizasaun ba kualkér asuntus ne'ebé mak iha ligasaun ba soberania nasionál, maibé fundamentál maka iha kompromisu no komitmentu, boa vontade husi parte rua para atu solusiona ninia diferensa sira-ne'e hotu iha ámbitu de amigavel ba benefísiu interese mútuu entre nasaun rua. Antes ne'e mós, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão deklara, negosiasaun ba segmentu não rezolvidu fronteira terrestre entre Timor-Leste no Indonézia sei tuir tratadu Olanda no Portugal ne'ebé asina iha tinan 1859. Adairto Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.